Lḥemdullah, lḥemdullah, nufa-d le siège la JSK. Hata dakini. Ar zdat akk gar les villas, iqerreb akkit, iqerreb akkit ar le siège aqdim. Ddut-d, ad t-id-twalim. Xaṭer les photos ṭṭfen akkit uqbel, c'est pas évident, hein. Donc, atan le siège la JSK dakini. Nniɣ-as ad d-ruḥeɣ ad d-ṣewwreɣ, bac akka ad d-ibin. L'ancien siège yezga-d ar tama-yin. Ar lbâtiment-ina aneggaru i d-tettwalim ar tama-yin. Donc, le nouveau siège de la JSK d wakini. Hada kulci mebruk. Donc, ma ur t-tessinem ara, ad t-tissinem, mais apparemment yeɣleq. Mazal ur yeftiḥ ara vraiment. Apparemment mazal-it yeɣleq, c'est une villa. Akka d-tettwalim dakini. JS Kabylie. Voilà, yeɣleq, yeɣleq, il n'y a rien. Voilà. Donc, tella la marque la JSK, tella la marque Mobilis, ar takessar-ina. Voilà, tout ça, c'est le siège de la JSK. Bon, c'est un peu isolé, mais c'est bon, avec Mobilis. Voilà. Donc, waki le siège la JSK. Akka d-tettwalim ar dakini, mbeɛd ar dakessar. Voilà, atan ihi le siège la JSK, twalam-t-id. C'est fermé, hein. Apparemment, c'est fermé. Mazal l'activité tebda ara deg-s, neɣ kan ass-agi ulac-itt. On verra, mbeɛd ad nesteqsi, bien sûr. Voilà. C'est une résidence. Umbeɛd abrid akka yettawi ar l'ancien siège. Ar dakessar. Voilà, donc, atan le siège la JSK dihina. Voilà, akka t-id-tettwalim. Wagi d abrid yetteddu ar l'ancien siège, la clinique Slama, neɣ akkit les environs. Voilà. Voilà ar wanda yessufuɣ ubrid. Ar dihina, ar zdat. Voilà ar wanda d-yessufuɣ. Umbeɛd tella la clinique Slimana. Dihina, umbeɛd le siège, l'ancien siège la JSK, atan ar d asawen akkin. Voilà. Ad wen-d-xedmeɣ un point de situation, neɣ un plan de situation. Ma d-alim la nouvelle ville, ar l'ASA, umbeɛd abrid yettawin ɣer la clinique Slimana ar d asawen-ina. Akk, umbeɛd imi ara d-tawḍem ar dakini, llan tlata iberdan. Vers l'ancien siège dakini. Ar d asawen akini, l'ancien siège. Ar dakini waki d tlemmast, dakini, le nouveau siège. Dakini abrid ad d-ɛeddiɣ sufella. Voilà. Voilà, akkagi tura teẓram anda d-iṣbeḥ le siège la JSK, nouveau siège. Da, d abrid akini, l'ancien siège d abrid akini ar d asawen. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen. Ǧǧiɣ-ken di lxir, lehna, ar tufat, toujours sur le terrain.